Ơi yơh, lò lự i nu no che. So sia mu so che, mu so na chop mi na. Lư hau lự kia lạ na, mu che. Nre ti lu nia po po pa a chia na slo. Nre thaum 9 moos ces tam sim no thiab yog 9 moos 30. Sab tas li. Lawv kom los kho ntu kev no na, muaj tib ya ntoo loj nram no. Tsob nrad thiab tsob no ces yuav luag loj sib luag na. Cov ntoo no thiaj txawj loj thiab siab tshaj plaws. Tsob nram no nws tseem loj dua kav tham liab thiab na. Nws nyob kiag ntawm qhov no na, nyob kiag ntawm no ces dawj dawj ces muab nws thawb vau rau nrad, xa maj thawb ob zaug nkaus mam li vau na. Lub tsheb no loj thiab muaj zog tshaj plaws thiab twb thawb yuav luag tsis tau. Ces qhov no ces phab no saud ces tsheb niaj hnub mus ntxhab ntxhab no ces tus huam nab khoo ngas tias kom muab kho ib txoj kev thiab ho yuav muab kho nrad chaw kom lem laib, cov tsheb me yuav tuaj no na yom. Ces lam muab txiav ua dog dig no xwb, tag kis mam li kho ib hnub seb puas laib zoo zoo na. No ces muab nws kho rau yus lub tsheb tho kev ib lwm xwb na, rau yus lub tsheb kom mus laib xwb. Yuav ua rau cov tsheb vis kuj tsheb me ntawd mus mas yeej laib kho kom txhob ntxhab thiab, muab cheb kom du du mas cov tsheb ntawd thiaj mus laib na. Qhov ntawm no yog cuv, cuv no yog cuv muaj muaj kub na cov phooj ywg na, lawv thiaj li ua ob txoj kev los mus rau saum roob no na. Ib txoj tod thiab ib txoj nram no tuaj thiab, ces kom tuaj sab twg los tuaj tau yooj yim na. Kuv kuj ntseeg tau tias lawv lub ntsuas kub ntawd ces ntsuas tau zoo thiab thwj 100% tiag tiag na cov phooj ywg na. Lawv yeej kawm siab heev los lawv thiaj li paub na. Thaum lawv kuaj qhov muaj kub ces nyob saum no na, nyob saum no ntsuas ces lub ntawd nws xa maj dhia hais tias 50 mev hauv qab no ces txog hauv, peb thiaj li tho kev mus txiav hauv na. Mus txiav hauv no ntsib tiag, ntsib tau cuv loj lawm ces lawv thiaj li kom peb txiav ib txoj kev kom dub dub pem ntawd rau tid thiab kho kom zoo zoo, kom dav foj mus rau tid, yuav nqis mus rau hauv no peb chaw pw thiab no na. Suav mas keej tshaj plaws li lauj. Txog txij lawv tuaj loo thwm ua tej no mas lawv yeej muaj lawv cov vib xas kas keej keej ntawd kiag thiab na. Lawv yeej muaj lawv cov vib xas kas keej keej ntawd ces lawv ntiav cov ntawd tuaj pab lawv ces qhov twg los qhov tau li lauj. Thaum peb tuaj tho laib rau qhov muaj muaj kub hauv no mas yog loj luag ntxhi xwb. Hauv no ntag na, qhov no ces yog qhov muaj muaj kiag na. Pawg sab saud ces yawg loj twb tsis pub pov tseg, yawg loj tias kom muab yawm cia rau ntawd xwb no ces pawg ntawm no ces muab qhov twg yawm coj los mus ntsuas los yeej muaj tas li. Ib co kuv muab khawb tau tso no kuv muab xyoob rau hauv no mas yawg loj tsawm yws yws tas zog, yawg loj tsawm tias muab xyoob mus rau hauv ua tsi thiab. Yus twb tsis paub, yus twb tsis paub tias muaj thiab. Nws nqa lawm ces nws nqa mus ntsuas lawm os, ces kuv tseem ua hauj lwm ces kuv tsis paub. Ces qhov no ces yog qhov nws tias kom kuv muab yawm rau saum no. Sab no ces muab cheb du du no rau lawv cov tsheb thiaj tuaj laib. Muaj ib tug nas tseem khiav tod. Yog nas txheeb los yog nas dab tsi lawm. Tsaus ntuj tsaws pom dua muag zoo xwb. Qhov no ces lam muab nws ua li no rau lawv cov tsheb nyaj khiav tuaj laib lawm phab no na. Tab sis lawv tseem tsis tau nrog cov kwv tij mab daum nrad sib tham nram lawv no daim teb qib nrad ces peb ho tsis tau txiav mus tshab nrad thiab no qhov no na. Txoj hauv qab no txiav mus tau zoo nkauj dua na, tab sis mas lawv tsis yuav na, lawv muaj ntau tswv yim ces xyov Suav no mas twb txiav tau ib txoj zoo hauv tav tav mus, txoj hauv no ces tab tom tav tav li na, tsis muaj qhov nce saum no li os. Ces tab tom txiav zoo mus rau tid kiag tab sis mas muaj ntau tswv yim ces nws twb hloov siab kom khawb saum no, khawb saum no mus txog na, ntxhab ntxhab rau puag nrad. No ces txiav kev ua dav fo no rau lawv ces txaus lawv ob lub tsheb khiav sib zam rau tej no na, dav tshaj plaws li na. Thaj tsam no ces twb txaus teeb ib lub tsev rau. Qhov no muab dav dhau. Yog yus tsis muab nws khawb kho li no ces nws yuav tsis haum nrad na, rau qhov nrad muab ntxhab dhau. Kuv muab khawb tau laj dav saud toj zog saud tab sis txog rau saud ces xav tias pais ntawm tod na, Suav tseem taw tes no pog nrad ces yog leb txo ib theem txij qhov no los, qhov no hauv ces tseem siab zog yus thiab na. Muab kho phab no nrad ces muab kho tau li no, tsheb khiav xa npais thiab no, tsheb me khiav tus yees xwb. Tsaus ntuj kiag cov phooj ywg, 5 moos tawm, 5 moos pais 41 nas this kiag na. Ib co phooj ywg nej nug kuv hais tias ua li kuv mus kawm ntawv, mus kawm tsheb no yog mus kawm hoo hias txawj los yog li cas no ne, ces kuv yuav tau piav me ntsis neej neeg rau nej mloog thiab. Nyob rau xyoo 2014 ntawd, 14 na, 2014 na ces kuv tau mus ua kas mab koos, mus ua kas mab koos thuaj pais no mas peb Nplog hu li ntawd mas yog, peb Hmoob mas yog mus hais tias yog mus ua npam liab hais tias yus mus lawv txib khaws cag hmab cag ntoo los khaws dab tsi ua hauj lwm thuaj pais, ua hauj lwm npam lawv txib dab tsi ua dab tsi li na. Ces Lub sij hawm ntawd ces peb ua kev ces ua nrog Nyab Laj no na, ces lawv cov muaj nyiaj ntiav es cov nais tsheb ces lawv laib kawm na, ho ib txhia muaj nyiaj ces lawv mus kawm hoo hias ces cov muaj nyiaj mus kawm hoo hias ces no lawv muag li ob tug heev nyuj tej na mas thiaj li kawm tau txawj na. Ces lawv ib tug heev nyuj no mas nyuam qhuav yog 6 lab thaj tsam ntawd na, cov heev nyuj loj tej na, ces 12 lab tej ces lawv thiaj li kawm txawj ces yus ntshaw tas zog na, yus mas yus ua li hais yus cov laus los yeej npaj tsis tau dab tsi, tsis muaj dab tsi thiab na, ces yus ntshaw ces yus ua ib lub hlis mas yog 8 xees xwb, peb mus ua hauj lwm thuaj pais li ntawd na. Ces kuv tau ntiav no, muab hais los ces muaj ib yawg, yawg Nplog quav, muab hais lo lus tsis zoo nkauj mas quav quav yeeb no los mas, nws haus cov yeeb liab no na. Ces nws haus cov yeeb liab tas zaj tas zog ces no kuv mus kawm ntawm nws, ces nws hais rau kuv tias nws sab sab li no, kom kuv pab yuav tshuaj rau nws haus, ces kawm ib zaug ces yuav ib lub ob lub, ib zaug ces yuav ib lub ob lub no na. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd no mas cov tshuaj ntawd no mas ib lub no mas yog 5000 kij no na. Ces peb ua hauj lwm ces peb nyiag mus kawm lub sij hawm thaum tsaus ntuj es lawv ua OT xwb na cov phooj ywg na. Ces kuv kawm txawj ntawm tus phooj ywg Nplog quav quav tshuaj ntawd na yom. Ces lawv mas lawv muaj nyiaj mus ntiav cov tsis haus yeeb mas lawv ntiav kim na. Lawv ces lawv ua hauj lwm ib yam yus thiab, ib hlis 8 xees ib yam thiab, tab sis mas lawv ho niam txiv ho, muab hais los ces niam txiv lawv kuj ho muaj nyiaj thiab los mas ces lawv ho hu xov tooj kom lawv xa nyiaj tom tsev tuaj ntiav. Ces lawv ntiav no ces lawv ntiav ib zaug no 8 lab no 10 lab tej, tab sis mas ntiav li ntawd ces kom lawv qhia kom txawj mus li no na. Ho kuv no ces kuv, yus ho npaj tsis laib ces yus ua hauj lwm ces yus muab yus cov nyiaj hauj lwm ntawd coj los ntiav xwb na yom. Ces ntiav, kuv ntiav, kuv nyuam qhuav kawm tau ntshe muaj tsib rau hnub tsib rau hmo twb tsis yog ntev thiab na, sai sai ha, yus kawm ib zaug no mas thaj tsam li 2 xuab moos 3 xuab moos thaj tsam ntawd na yom. Nws yog 2 xuab moos 3 xuab moos, no 2-3 nas this no nws yog 2 xuab moos 3 xuab moos. Rau qhov yus kov ces yus ntshai na, koj nce hlo tsheb ces koj aub qhov muag ces koj ntsia kiag tim tej ces seb puas pom huam nab lub tsheb tuaj no na yom. Ces yus kov kiag ces yog huam nab lub tsheb tib ntsa tuaj kiag ces yus dhia kiag khiav xwb, thaum ntawd mas yus ntshai huam nab pom na ces kuv nyuam qhuav kawm tau ob peb zaug kuv txawj daus av me ntsis xwb na. Ces peb niag huam nab ntawd ho muab niag quav quav yeeb ntawd tshem tawm hauj lwm thiab lauj, ces tshuav cov tsis haus yeeb thiab cov ntawd mas lawv ntiav kim kim ces yus ho tsis muaj nyiaj ntiav ces yus ho ua ib siab rov qab los tsev thiab na. Ces tom qab no tsis ntev no ces no kuv twb los nyob nyob tsev ua liaj ua teb ces kuv tus kwv yau kiag kuv ntawd na, ces nws mam li mus, nws mas nws yeej ib txwm nrog nrog lawv ua kas muab kos thiab tab sis nws ho keej keej tsav tsheb lawm no na. Ces nws ho mus tsav tsheb ces kuv mam li mus nyob rau Xais Nyab Npus Lis ces nws mus nyob tod ces kuv mam mus kawm ntawm nws xwb na. Ces qhov kuv txawj kiag ua hauj lwm es tau nyiaj hli noj los es keej los no ces twb yog kawm kiag ntawm kuv tus kwv na. Kuv tus kwv yog tus xib fwb qhia kuv kom kuv txawj Nws na, tus thaub kaum kuav yeeb qhia kuv ntawd mas nws qhia lub tswv yim qhia kom yus txawj ua hauj lwm li ntawd na. Ces ho yuav kom yus keej kiag tiag tiag thiab yus tsav kom yus tsav tau zoo ces yog tsav los ntawm tus kwv na, tus kwv qhia kuv, ces qhia kuv txawj lauj ces no mam li ua hauj lwm los lawm no xwb na yom. Ces muab hais los txoj kev tsav tsheb khawb no ces yeej yog tsav los ntev thiab mas, ces yog muab hais kiag ncaj qha tias kuv lub neej ces yeej yog ua zog noj no xwb los mas yom. Nyob rau npaum li xav ua zog noj ua li ntawd nkaus xwb, rau qhov kuv thiab kuv tus kwv ces yeej ua li Nplog hais yeej xub xi vit coj los rau txhawb yus lub neej nkaus xwb. Txhua txhua yam hauv peb lub neej no ces yeej yog kuv tus kwv yau kuv thiab kuv wb ob leeg nkaus xwb na. Hais txog dab khwv nyiaj txiag ces yog wb xwb los pab cov laus. Cov laus mas lawv tsis paub ua dab tsi ces tsuas yog ua liaj ua teb thaj tsam li ntawd xwb thiab na yom. Ces yus zaj neej neeg ces muab xav mas kuj txaus tu siab kawg thiab cov phooj ywg. Ua ib yam dab tsi los yeej yog nyuaj kawg thiab, rau qhov yus ho tsis zoo li lwm leej lwm tus ho yuav muaj qhov txawm peem es npaj tau yus yuav ntiav kiag lawv kawm kom yus cia li keej kiag xwb na yom. Kuv mus kawm, kuv nyiag nyiag dhia li ntawd ces kuv tseem nco muaj ib tug pa xyoob tseem chob raug kuv ko taw mas coj los mob los ntoog mob tau ib ntus kiag. Mus nyiag kawm tsheb no mas tsis yooj yim kiag thiab cov phooj ywg los. Lam muab piav kuv zaj me neej neeg li ntawd rau nej sawv daws tau mloog hais tias cov thiaj li xav paub tias yog kuv kawm hoo hias los los yog hais tias yog ua cas kuv ho txawj tsav tsheb no yom. Ces kuv qhia li ntawd rau nej xwb os cov phooj ywg, rau qhov yus xyov li los yus kawm los li cas ces tau qhia li ntawd rau nej. Cov tsheb kaum av no ces nws yog siv sij hawm ntev thiab na, yuav kom yus keej keej thiab yus ua hauj lwm yus tsis txhawj tsis ntshai li ces yeej yog yus ua hauj lwm ntev xyoo, ua hauj lwm thaj tsam li 4 xyoos nce mus ces koj thiaj li muaj pab xaum kas na yom. Koj thiaj li tsis ceeb tsis ntshai los yog muaj huam nab suav nyob ntawd los yog tias muaj neeg nyob ntawd los koj yeej tsis ntshai li na, koj ua koj hauj lwm tus yees li lawm. Ho koj tsis txhawj qhov hauj lwm ntawd lawv qhia tias koj ua dab tsi los koj paub ua tag nrho li na. Thaj tsam 4 xyoos nce mus na, ho koj nyuam qhuav txawj tsav li 1 xyoos 2 xyoos mus rau 3 xyoos ces koj tseem ntshai suav thiab, koj tseem ntshai no cov tib neeg ntawd thiab. Tsis tas li ntawd los cov hauj lwm los yus tsis tau paub thiab no ces yus tseem maj maj cem kawg nkaus li na. Txoj kev ua hauj lwm ua zog nrog suav no ces nws zoo li ntawd cov phooj ywg. Thaum nyuam qhuav txawj tsheb ces zoo nkaus li maj maj cem kawg nkaus, tab sis muab hais los ua ntev ntev no ces kuj txawj, kuj tsis nyuaj lawm thiab. Ces tsuas yog lawv piav tes thiab qhia yus ces yus ua laib tau nyog lawm thiab. Los txog peb lub chaw lawm. Tsis tawm fais tsaus ntuj nti xwb thiab. Kuv pw hoob no na cov phooj ywg, pw hoob no, ua nab pw hoob ntawm no kiag xwb thiab. Yus lub chaw pw, yus cov tshuaj ces nyob nraim 24 xuab moos xwb cov phooj ywg na. Khwv dhau ces tsis muaj sij hawm los No nrhiav txaj pw li lawv los tsis txawj txua txaj thiab mas. Lawv cov txaj yog txaj hlau xwb no ces lawv tsis txawj coj rau yus tsis siv li thiab los tseem pw hauv av li no kuv na. Yuav los txog 6 moos kiag tam sim no, los puag pem los kuj deb tsawv thiab na. Tab sis twb yog los txoj ze no na, yog los txoj deb zog tod ces los txog ces twb yog 6 moos tawm ntej thiab. Kuj yog zoo siab ua tsaug ntau rau cov phooj ywg los yog cov niam cov txiv cov fan nej sawv daws lub sij hawm los yog lub caij nyoog nej caum caum kuv ua hauj lwm ib hnub no thiab os. Peb mam sib ntsib dua rau hnub tshiab na.